Hit Gangsta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtongo karibu bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sasa leo kwa kanisani. Unaposikia Best Voice unakuwa unamsikia ni Kube Drama toka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Karibu katika show yangu kama unajulikana katika jina la JC News. Usitamani ndoa ukarudi na talaka wewe. CEO utapata habari yako. Siku ya leo niko na Charite Le Comédien. Inakuwaje bro? Safi. Kwema kabisa. Ndokuri. Mambo matatu ambayo Charite anafanya asubuhi yake amka. Amfite je ndavyuka ndasenga kwanza hamica kabiri nka raba programa y'uno munsi ico nokora ama ica gatatu naco nkacamaza nkaraba future yanje mbega ejo hazohameze gute ku munsi wa mu gatondo. Kabla ya kuingia za chini ya kapeti inabidi tumuulize jamaa huyu kwamba vile vile naweza nikazungumza kama ni comedian hapa kwetu nchini Burundi, lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambazo inawezekana kwa anavifanya. Ni kitu gani ambacho unajishughulisha nacho kinyume na comedian? Ego comedy amfite izo nakoze niyo naho namerese gukora just I don't know iyo video ya wetu amfite irafitaniye isano niyo naheruka gukora mugabo yo nuko ikoze neza kwa raporo y'ubwa mbere yitwa wetu iyo video afite ikaba yarakunze cyane kandi gusa iyo video isano iri hagati y'izo naho nkora nuko ari video yatwengije abantu benshi gusa abandi nabo ikabashiramo intege ikabatuma abantu kagutariko banyumve kutariko nico nabanabwiye abantu ati sinegishose kuvuga Yesu ahubwo na Antikristo nahazoze bazomukina ko video kandi nibaze ko hari ibintu bisanzwe cyane Antikristo azoza mu Burundi. Unajua tunaweza kusema 70% kuna baadhi ya wengi ambao wanaweza kuwa kama wamekuchukia sana kupitia ile video ambayo umeishoot kama wetu kama Yesu vile. Hivi ni kitu gani ambacho ulijutia sana kuona umeachilia video mapema? Ego nibaza ko iyo video ya iyo wetu igituma nuko amwe tugiye kuraba iyo video akenshi na kenshi harabamo impari hagati ya video. Bamwe baravuga ko narashose kuvuga Yesu, abandi nkuko nabivuze bakongera bakagomba kuvuga ko nabishase kwerekana kuntu batrisha. Irevure gutrisha bose barabikora. Gusa mugana nagombye kugeraba cyane mbega abanyeshuri bakurikira niki kubera abanyeshuri ni benshi mu gihugu kandi benshi nabo usanga bakurikirana tudu comedy kenshi ama video mu WhatsApp kenshi rero nashatse guha inspiration mu banyeshuri cyane mugabo sinabwiye ngo no bibe kandi wanashaka je naragiye ishuri mugabo sinigize niyo bro. Nice. Nadhani ndugu mtazamaji ni kipindi chenu mkipendacho cha JC News. Wacha tuchukue time nzuri ya kuweza kuangalia hiyo comedian ya wetu kisha baadaye tunakuja na zingine comedy kali za Charite Le Comédien. Asante sana. Imbago z'ukuri ziri kuri jewe naje gukura akarenganyo kabigisha eka n'abanyeshuri bibigabo naje kumenyesha ko igihe cy'imbago cyageze ku banyeshuri Umugabo avuganiza avuga ibyanditswe birashitse umunsi nkuko mwavyiboneye. Nibishoboka umwakadire sonye no bashobora gushitsa ivyanditswe. Ndabizi ko mutazoka kunjira umugani ngo muvuze ni wivure. Ndabizi ko mutazoka kuvuga ngo genda ugire ivyo bintu byawe mu gisho nkuko wabikoreye kuri hoteli. Ati ako nakajagari. Nice sana, big up bro. Naona comedy ziko fresh, zinaweza kuchukulia power play sana kubwa. Na ni kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka uweze kufanya kazi ndani ya JC Productions? Ego kubera JC vraiment narababonye n'ukuri n'abantu bakora isanamu neza uko ndavyumvamo. Juste ugiye kuraba naho bavuga ngo hari ama company abandi ariko nibaza ko hakora mu mutwe. Hariho aba producteur vraiment bavuga ko ari biza cyane. Naje ubwanje ama video nkora nje nayikorera ariko umugabo harageze igihe mvuga ati
muri JC hamwe hozo mu producteur agako nkakora ari mande ya jano cangira n'isoni no ndafuta niyo projet ubu ndagira n'isoni vraiment yo gupostinga ama video yanje bivanye n'ibikuga vya JC ko rankorera abantu bose baravuga ati big up sana JC production. Nice sana, big up sana, asante sana CEO, asante sana Big Daddy Studio, asante sana mtu karibu, asante sana kwa ambao tunaweza kufuatiliana sana kila day kupitia YouTube channel yangu inaandikwa ni JC Production. Siku leo nimekuwa na Charity ile comedian, labda tumuulize maneno matatu tu ya ombea Charity. Yego. Chakula gani ambacho unapenda kula asubuhi? Amfite jinda kunda vraiment agacayi kabakoroshe kako na dessert. Charity arakunda abakobwa cyo kunini? Ya sivyo kandi ndi wetu vraiment nibatsiko. Ni kitu gani ambacho Charity anajivunia kwenye maisha yake? Ego, ikintu cya mbere nkunda cyane kandi nshaka nuko nzoshika ku ndoto Afrika yose ikambia ati big up sana hamwe ndenganye gusa sanga bagize na foto ya kujya kwa Shekivara avuga ati ujya vraiment mu lideri nani ndabishaka Afrika ko ndayifatira mvuze isi yose no bariko ndiyemera juste sindabibona neza mungabo nshaka Afrika avuga ati ujya no mu lideri. Comedy zako nyingi ni kama unamuiga ule jamaa ambao anajulikana katika jina la Brian Deacon. Ujya afite wewe yakinye ivyari vyanditse muri bibiri ariko nanje naho nakinye sinigeze na nkuni vyanditse ahubwo ni vyanditse kuri jewe nyene niko ndakina juste gusa ujya nawe yarampaye inspiration arakina neza cyane naramukunze gushika nawe. Ni project gani ambayo Charity anataka kutufikishia ndani ya mwaka 2020 kwa sababu hatujui kama utaendelea kwa upande wa comedy au utaendelea kwa upande wa production? Ego 2020 nibaza ko ndabazana ikintu gishasha naragize amahirwe nkorana na JC Production. Yes. Juste rero ngomba gukora hariho ndafitanye ama video menshi nayo naratangura kubaha musi nabahayeho muduca musara. Nice. Gusa mugabo ndafise projet gukorana isinema na JC Production. Yes. Ayo sinema vraiment twayise iyo menya ni sinema juste izobaha inspiration abantu bakundana mwe muzi ko mwaguye mu rukundo mwarashitse ariko muzobibona neza ko kuko irimo amajambo aryoshe kandi yubaka turashimena ku Bedrama. Ego turamushima cyane. Asante sana Big Daddy Studio, asante sana Elwa Design behind the camera, asante na shukrani kwa kumesha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni JC Production.